Jökulsárlón er Hollywood Ísland. Hérna hafa þrjár bíómyndir, stórmyndir verið teknar, tvær James Bond myndir og Lara Croft ævintýrið Tomb Raider. En það er ekki allt. Hérna er falin fjársjóður, ekki bara þessi ótrúlega náttúrufegurð, heldur líka rándýr kvikmyndatökuvél niður á botni. Á frægur Hollywood leikstjóri sem mista hana þangað. Hún kostar 60 milljónir ef þið viljið sækja hana. Póstaðu upptöku með ferðasögunni til vinaðinn á stærsta 3G-neti íslenskar kvikmyndasögu. Meira Ísland með símanum.